Anak gue suruh kemari. Suruh kemari. Dosa main ginian nih. Dosa mah belakangan. Ini lapak Ogut nggak pada injek-injek. Orang nggak sengaja, nggak tahu. Nggak sengaja gimana? Nggak mungkin kan situ punya mata bisa ngeliat. Iya bener, lewat sana aturannya. Mana lihat. Lama amat. Bang, Bang. Buset, tiap hari Buset, tukang kemana es si abang nih? Bang, bang, bang. Nyiwat. Buset, gerani cari kagak ada, geran ada. Ngerepotin. Wah. Panjang giginya nih orang. Panjang giginya. Bang, penting, penting. Apaan sih? Mau kemana sih orang dicariin? Dia mau ngeluyur baik, mau demo. Demo apaan? Itu buat tua. Toa. Mau beli es. Beli es segini gede banget. Belinya paling 2.000. Sembarangan Apa aja. rugi? Sembarangan emang lo. Mengapa? 2.000. Yang belinya berapa? 1.000. Bang, bang, bang. Gua mau beli es doer ah. Ah, es doer, es doer. Es doer, mana ada es doer? Yang kayak kelapa yang warna merah. Doger itu es doger namanya, sebutannya. Lah kalau kan yang doer nggak ada? Ya kagak ada yang dagang doer. Oh yang dagang doer. Iya. Bang, kok penting, penting, penting. Penting dari mana sih? Bang, kasihan, Bang. Gua bilangin sama lo. Apa? Sepenting-penting lo. Pasti urusan bocah. Enggak, ini beda bang, beda. Beda Kasihan apaan? banget bang, bang, kasihan banget bang. Kasihan. Kasihan apaan? Kuda digebukin bang. Nggak mau belajar kali digebukin emaknya. Bukan mau belajar, kasihan bang. Kuda disiksa bang, tolongin bang yuk. Siksa apaan? Nah. Ah, kenapa? Wah, gua keren tukang es. Ada apaan? Tukang tipu. Bang, tolongin yuk, tolongin yuk. Tolongin Kasihan. apa sih? Itu kuda digebukin. Kasihan kudanya mah bang. Ada yang nyeksa binatang? Ih, dari tadi kan kita ngomong kayak begitu. Jauh nggak? Oh, 16 sana ada yuk. Ayo. Nah, itu bang tuh. Tuh lihat tuh. Tuh, tuh, tuh. Aduh. Bang. Ya kan? Ini mainnya sendiri. Lu sendiri nih. Oh, perlu temen nggak kira-kira? Nah itu dia bang. Saya butuh partner satu buat temenin saya di sini. Oh. Iya. Digebukin kan kuda. Bener bang. Bener, lu mah udah paling bener lu mah. Nggak ada di dunia ini orang yang bener cuma lu doang. Lu kalau ikut pilpres udah gua pilih lu. Lu paling bener. Wah, Bener wah. kan deh, siapa dulu dong Dia bener. pengen ikut. Wah, Deh, deh kok ngikut? Siap, siap. Bagus lu sini. Syaratnya gampang, pecut doang. Deh, ayo gua nggak. Dikit doang. Dikit, dikit. Coba pegang dulu. Pegang dulu coba. Orangnya pegang. Pegang. Pegang dulu. Menjanjikan kemenangan judi, menjanjikan kesenangan bolong. Ah, bolong. Bohong. Ah, itu kata Bang Haji Rhoma Irama. Makanya kalau mau kaya jangan cari jalan pintas, harus kerja keras. Menurut penelitian, nah, penelitian RT saya, elah pemandangannya jemuran. Sini dikit ya. Tuh kan lebar kayak di asrama. Menurut penelitian Bapak RT saya dipilih bukan berdasarkan prestasi, tapi berdasarkan cap cip cup. Menyatakan bahwa tidak ada sejarahnya orang berjudi itu bisa kaya raya, ya. Tapi ini ada yang sedang viral. Seorang istri menceraikan suaminya karena dia hobi judi bola. Nah, mau lihat? Nih lihat nih. Ayo lihat, jangan liatin muka saya. Emang muka saya blok apa sih? Lagi ngapain bang? Mau liwat pohon ngalingin. Jalan gede, kan bisa mingser, geser dikit. Oh bisa lewat sini? Ya bisa, nggak aja lagi jalan. Bukan udah bener-bener. Sini. Ya kirain mau ngalah namanya. Ngalah gimana emang dia bisa mingsan ada kakinya? Kan dia kagak ada kakinya. Eh, pohon ada yang bisa jalan. Pohon apa? Pohon semangka jalan. Pare jalan. Kok pare bisa jalan? Iya itu. Kok bisa Pohon anggur merambat? jalan. Ah, kan Merambat. ya sama jalan. Nah, gua kirain dia mau jalan nih pindah. Kagak bisa. Mau kemana? Cuci motor. Mana motornya? Mana motornya? Oh, ada nih saya bawa tuh. Apa urusannya lu? Tawa lu. Gila kali ya. Gila. Mau begini masa dicuci? Gimana ceritanya sih? Dilap-lap juga udah bisa. Gua udah kebanyakan duit. Kebanyakan duit. Nyuci ginian ya di tempat cucian motor. Steam. Lu mau lomba masak? Lu mau masak apa sih? Ini. Mau main judi? Masa main judi bawa parabola? Parabola mana penggorengan? Penggorengan nih. Penggorengan teflon. Hah? Teflon. Yang bisa lo? Ah itu mau telepon. Itu maksudnya? Ini buat masak apa gitu ngoseng sini bisa telur, dadar telur. Lah. Bisa ini udah Telur aja cicak. nggak telur cicak dan telur bener. Telur cicak dapetnya segini. Kan bisa digedein. Caranya? Ya ditungguin kali lama-lama gede. Ya, Gimana ceritanya sih? Ah iyalah. sekilo. Dah, sebentar. Lu mau kemana? Main judi ini udah terakhirnya nih, ini udah terakhir penghabisan saya mau tebus barang-barang saya nih. Ngapa nunjuk-nunjuk? Gua bilangin sama Irama lo. Eh, oh, apa urusannya Bang Haji? Judi dilarang. Lah itu kan dia. Saya emang enggak. Saya emang enggak. Nggak boleh gitu. Lu jadi miskin ntar. Ya ini makanya mau saya tebus biar supaya barang-barang saya balik lagi. Udah jangan susah ceramah. Mau kalah. Injak Tebus lu batu nih. gua lu. Nggak tahu lu. Kecil-kecil orang lihatnya buat penggorengan. Itu kan buat lu perahu. Mana si Adul? Udah nggak berani kali dia. Nggak bakal deh datang kemari. Bandanya udah habis, no. Ini juga yang ngocok kartu siapa ini? Gua masa sama semua kartu? Balik. Kalau balik. Iya. Ntar ya kita tunggu dia masih Siapa yang berani mati kan. deh? Kartu lo. Mati lu. Ah, nungguin gua dari tadi. Nih gua datang. Eh, datang lagi masih hidup lo. Buset ya. Eh lu nggak lihat tuh banda gua. Tuh banda gua semua, tuh banda gua, tuh motor gua. Apa lu? Gua mau ambil lagi. Eh. Gua mau ambil. Ini lu bawa apaan? Buset, ini harta gua yang terakhir. Mana laku? Ah, urusan laku belakangan. Yang penting gua main dulu. Masih Ayo. berani? Udah coy, kita kasih kesempatan coy. Biarin nggak apa-apa, ayo ya. Enak aja lu. Oke. Lu jangan kerja sama lu main lu. Duh. Mentang-mentang gua kecil lu, gua kelecehin lu. Enggak, gua berempat kerja Rodi. Ya udah jalan deh. Eh, lu jalan dulu deh. Yo, tuh maskotnya tuh, ambil tuh. Mana? Oh. Belum mulai, Dul. Aneh lagi main nih. Oh, ini mejanya. Lewat sini kan bisa. Ini orang kagak tahu. Nanya-nanya dulu dong, nggak tahu. Ah. Dia ngajak gua suruh kemari. Suruh kemari. Dosa main ginian nih. Dosa mah belakangan. Ini lapak Ogut gak pada injek-injek. Orang nggak sengaja nggak tahu. Eh, nggak sengaja gimana? Nggak mungkin kan situ punya mata bisa ngelihat. Iya benar lewat Ya, sana aturannya. Mana lihat orang sangkain. Kita lagi main. Itu aja deh kapur ya kali Bukan pikir. kapur, bedak. Hah? Lagi dudukkan di sini lagi udah sana bang pulang. Pulang gimana? Gua mau ngasih tahu nggak Masih boleh tahu main apa? judi. Dah, itu mah urusan saya. Saya juga kagak pakai duit situ. Udah sana. Ya situ mana punya duit. Situ kan air, kumpulan air. Itu setu, itu gede. Setu namanya. Udah sana mah. Mana? Balik, Ogut lagi kalah nih men. Tuh lihat tuh motor Gua nggak Ogut bisa dah. balik. Mengapa? Ya kan mau nyuci motor. Itu motor kayak begitu udah buang baik. Dia punya jalan deh. Bye. Lu dulu jalan. Lalu lalu, nih ada dia, masih ada dia. Dia belum jalan. Dia belum begini. Pergi dulu. Ntar kartu gua diliatin sama dia. Ah, sok tahu lu. Iya. Gua boleh nggak? Nggak boleh nginjek itu. Ya nggak boleh jangan. Situ muter. Eh, Aduh. Nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu. Ya Allah, lu mah kebangetan dah. Ah. Kan orang kalah nggak tahu orang kalah. Deh, nggak apa-apa, udah, main. Ah. Lu lagi kalau dia datang bilangin ngapa sih? Gua agak ngeliat siapa yang ngajak dia ke sini. Lu yang ngajak. Eh dia mah ngintilin gua. Sekarang jalan-jalan ini. Lalu gua pirit dulu. Udah lo jalan lo, buruan lo. Kartu gua nih. Ih, menang lagi nih. Apaan? Menang-menang dari mana? Ada yang mau kenalan sama lu. Kuping lu mana sih? Siapa lagi yang datang nih? Ada yang mau kenalan sama lu. Ah, ngapain sih kenal-kenalan orang lagi main. Cewek. Biarin, ntar aja bilang kenalannya. Sini, enggak Ceweknya cakep. Ah,